Ӕз арӕх фӕзӕгъын, сӕйнӕфӕлтау дохтырӕй куыстон, ӕз дӕн тынг впечатлительный. Уӕд зофомӕчигӕн исты кодтон, фӕлӕ ам молодежи морхойн, фӕсивӕди морхойнмӕ. Ӕз дӕр семӕ розмӕсӕн, семӕ шин кӕнын, мӕ зӕронд дӕр нӕ кӕнын, мӕ мын у хорз. Уӕ зӕрдӕ хорз нӕ сынаргъ телекӕсджытӕ, ахуыргӕнӕджы професси у хъӕуӕг ӕхсӕнадон професситы ахсджиагдӕртӕй сӕ иу. Фидӕны кӕцыфӕнды професси иттӕг хорз специалисттӕн дӕр, кӕсын ӕмӕ фыссын фыццаг хатт бацамоны ахуыргӕнӕг. Зонындзинӕдты дунемӕ йын фыццаг хатт уый байгом кӕны фӕндаг. Абон нӕ алӕвӕрды уазӕг у йӕ цард рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн чи снывонд кодта, уыдонӕй сӕ иу, дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Тасойты Майя. Тынг уарзын черын, ӕфхӕрын фӕсивӕды. Мӕ куыд фӕзӕгъын байдайын, о, мохӕн нӕ фӕсивӕд офтӕ нал сты мӕ офтӕ дарддӕр. Зонут, куыд у рӕстӕг дӕр офтӕ нӕу, раздӕр куыд уыди рӕстӕг. Мӕ шыдӕр период, шыдӕр гыццыл период уой фӕсивӕд дӕр фендӕрхуызон сты, охур сӕ нал ӕндӕвта. Куыддӕр сӕхи ндӕрхуызон дардтой, фӕлӕ абоны бон Хуыцауӕн табу. Фӕстӕмӕ алцыдӕр сӕвы йӕ бынатмӕ. Мӕ фӕсивӕд дӕр райдыдта цымыдис кӕнын ахуыр дӕр, фӕнды сӕ сахуыр кӕной, стӕртӕ зоной. Мӕ уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Ирин, вот есть анекдот, по-русски скажу, значит, что, говорит, мы будем делать лет через 10? На что, говорит, будет наша молодежь делать лет через 10? Они, говорит, будут сидеть и также сетовать, что будет наша молодежь делать лет через 10. То есть Офтӕ уырын хистӕртӕ фхӕрынч, кӕстӕрты мӕ нӕуи худӕг у, сӕмӕ сӕ фхӕрынч, усы кӕстӕрты чи хъомыл кӕны. Мах сӕ хъомыл кӕнӕм. Ерын кӕнӕд, ӕз дӕр кӕйдӕр схъомыл кодтон, кӕнӕд кӕд мын внуктӕ исы, уӕд уыдоны та схъомыл кодтой мӕ сывӕллӕттӕ, афтӕ нӕу, кӕрӕдзимӕ бостыстӕм. Мӕ абоны бон фӕсивӕдӕй нӕуи нӕ хост кӕнын. Уойы цъус ӕндӕр хуызӕн сты. Взӕр дӕр нӕ, хуыздӕр нӕ, просто ӕндӕр хуызӕн. Уымӕ, уыдон уже сӕм ӕндӕр хуызӕн подход хъӕуы. Ерын забоны сывӕллӕттӕм дӕсӕм ӕндӕсы къласы чи ахуыр кӕны, уыдонмӕ семӕ журын мӕнӕ сымосты мӕ мӕхи сахъхъӕн. Ну, мӕхи сахъхъӕн дӕр офтӕ нӕ, дӕр ахуыргӕнӕгмӕ ученикы хсӕн алы хатт дӕр сыдӕр границатӕ хъуамӕ уа, алы хатт дӕр. Фӕлӕ уый ахӕм невидимый граница у мӕ нӕдӕр ученик хотын, ученикӕй просто зоны йӕхи куыд дары. Фӕлӕ нызофтӕ нӕ зӕгъын, ды учениктӕ мӕ дӕ бынаты бад нӕ. Ну, кӕрӕдзи мбарӕм. Майя райгуырд ӕмӕ схъомыл Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Хъорнисы хъӕуы. Майя уӕлдай хъарм ӕнкъарӕнтимӕ рымысы хъӕуы раздӕры цард. Уӕд адӕмӕн уӕлдай ӕнгомдӕр ахастытӕ. Хъӕуы егъау нымад цыд. Уыдис дзы куырыхон хистӕртӕ, кӕцытӕй цӕвиттон хастой сагсур фӕсивӕд, уӕздан сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕзивӕг кӕстӕртӕ. Мӕ сабибонтӕ ӕз ӕрвыстон Хъорнисы. Мӕ мӕ Сочи дӕр ӕви уыди, мӕ Крым дӕр ӕви уыди. Ӕмӕ мӕнӕн Хъорнис Мошӕн уыдис тынг, ну это был праздник, вот поехать туда в деревню. Мӕ хъуыддаг сӕ мидӕг уыди, Серыны хуызӕн хъӕутӕ Эрнесты афтид йӕ дофтӕ нӕ уыдысты. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ иуджы уыдыстӕм ӕмӕ Хъорнисы стыр хъӕу. Мӕ мохӕн нӕ хъӕу хуынди Ботитӕ, ӕмӕ джиуылдӕр уыдыстӕм хӕстӕджытӕ. Кӕнӕ уыдыстӕм хотӕ, ӕфсымӕртӕ, кӕмӕн йӕ мад уыди Тосойтӕй, кӕд чи йӕхӕдӕг уыди Тосойтӕй. Ӕмӕ хъӕлдзыдыстӕм, кӕд мобилон телефонтӕ нӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ зыдтам кӕрӕдзимӕ журын, ныхас кӕнын. Хъазгӕ дӕр кодтам, кӕд казаки-разбойники были в моде, тынг хъазыдыстӕм, ловкотӕй хъазыдыстӕм, алхъаст мы разжигали костры, сидели у костра, пели песни. Афтӕ куы хъуыды кӕнын байдайын, ну, сыхойны абоны сӕстӕй усы бонмӕ нӕ куы кӕсын, уӕд мын иуӕй тынг хъыг вӕййы ахӕм хъӕуты ахӕм уагмӕ кӕй ӕрцыдысты. Уымӕн ӕмӕ джы нолдӕрджы зӕронд кородами, нолдӕрджы кӕстӕры ничего, эн мохӕн нӕ хъӕуы ничего ли. Хевӕд мох уыдыстӕм тынг бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ гыццылӕй стырмӕ уыдыстӕм, уфтӕ нӕ уыдыстӕм, ӕмӕ иуылдӕр мӕ сохъхъӕнтӕ уыдысты. Остозӕй фонджмӕ ссӕзозмӕ мох уыдыстӕм иууылдӕр иумӕ мӕнӕ рӕстӕг рвыстом иумӕ. Мӕнӕн кӕрӕдзимӕ уыдис интересно нам было друг с другом. Мы разговаривали, мы общались, тынг арӕх ӕрымысын. Эммӕ куы бафӕрсай, например, искуыдӕм модӕ фӕндыдаид, уӕд загъта иннӕ. Потому что вот мы ждали, когда начнется лето, чтобы поехать в деревню. Вот это было, были мои детские годы. Обун дӕр сӕ. Ма, между прочим, ушы орзуджинод. Не зонун, эн куд шаве родительтӕй сывӕллӕттӕм шаве ви куд у. Ма лӕппу дӕр офта орзы къурнис, ме орзы гыццылӕй фӕстӕмӕ. Вот эрен дӕр ортака кокӕн вӕй, кокӕн вӕй, ма журын бойдай, ку ныцчамат къурнис мо шавджыстӕм. Хай вӕй йӕ фыццаг форст. Офта никуы бофӕрсӕм Цхинвалмӕ. Къурнис мо шавджыстӕм. Хистӕр кары адӕм кӕрӕдзи, уыдон кӕрӕдзимӕ сын сахастытӕ уыди, уыдон ӕз абон дӕр рымысын байдайын. Уазӕгуаты кӕрӕдзимӕ ссыдысты. Ма уазӕгуат дӕр зонд куыд ссыдысты, йӕ уыди афтӕ, кӕрӕдзимӕ ссыдысты, хонгӕ нӕ кодтой кӕрӕдзи, уый уыдис, афтӕ зӕгъӕм, норма. Мӕнӕ уазӕгуаты рбастысты, кӕрӕдзи уарзтой, зӕй никуы рахатыдтӕн, мӕ сыдӕр къалабазинад ссау махӕн нӕ хистӕрты хсӕн. Никуы. Мӕнӕ херын куыдтӕтӕ вӕй мӕ сывӕй бирӕ дӕр никуы уыди. Мӕ мох дӕр сывӕллӕттӕ дӕр уыдонмӕ кастыстӕм, мӕ уыдон куыд уыдысты, уӕдӕ мах афтӕ ӕнгом сӕмӕ уыдыстӕм. Мӕ хистӕртӕ дӕр афтӕ уыдысты, мӕ мах дӕр уыдонмӕ кастыстӕм. Стӕй уже хъӕуты мӕ сызмӕстытӕ куы райдыдта мӕ хъӕуы куы нал баззади хистӕр, мӕ адӕм дӕр джы куы нал баззади, уӕд мӕнӕн тынг нӕ фаг кӕны, зӕгъын, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр куы рацыдаиккой уышы скъола, махшы скъола рацыдыстӕм хъӕуты, уӕд бӕргӕ хорз уыдаид. Фӕлӕ бӕргӕ. Майайӕн йӕ ныййарджытӕ Тасойты Ботаз ӕмӕ Пухаты Нели ӕнгом куыстуарзаг, интеллигентон бинонтӕ. Уыдон дӕр бирӕ азты дӕргъы ӕвӕллайгӕ куыст кодтой рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Ӕнгом бинонтӕ Хуыцау балӕвар кодта ӕртӕ хъӕбулы, ӕмӕ сӕ цард ноджы фӕрӕсугъддӕр. Сӕ кӕстӕртӕм сын уыд аккаг хъусдард, фылдӕр сӕ домдтой, ӕмӕ уыдон дӕр тырныдтой, цӕмӕй сӕ уыдаиккой сӕрыстыр, сӕ миддунейы цы нывӕрдтой, цыдӕриддӕр сӕм хорзӕй уыд, уыцы миниуджытӕ. Сӕхӕдӕг бирӕ азты дӕргъы цы фӕлтӕрддзинад райстой, уый фӕрцы сын ахуыр кодтой, цӕмӕй царды сӕ разы цы ныхмӕвӕрд дуртӕ ӕмбӕлой, уыдон сӕрты ӕдӕрсгӕ хизой. Мӕ фыд йӕхӕдӕг скъола каст фӕцис медалыл. Мӕ мад дӕр с отличием, ну, хорошо закончил, дзӕбӕх фӕцис скъола, уый уже Лагудехский районы. Ӕмӕ базонгӕ сты ам институты физматы факультеты. Ма нӕ диссаг у, фӕлӕ вот мӕ мад ма мӕ фыд базонгӕ сты физматы факультеты, мӕ дӕр мӕ сывӕллӕтты фыдимӕ иу курс ахуыр кодтам физматы факультеты мах дӕр. Мӕ мад ма мӕ фыд дӕр ахуыр кодтой физматы факультеты, ӕз дӕр ахуыр кодтон физматы факультеты. Масте хом ссардысты, мӕ фыд дарддӕр ацыди аспирантурӕмӕ, мӕ мад кусын райдыдта скъолайы. Мӕ фыд никуы уыдис эмоциональный. Алы хатт дӕр уыдис, афтӕ йӕ ӕнкъарӕнтӕ уыдысты йӕхимӕ, никуы сӕ ӕвдыста. Фӕлӕ ӕз алы хатт дӕр хатыдтӕн, мӕ фыд мӕн кӕй уарзы. Нӕ худиссаг у, нӕ, жургӕ нӕ кодта афтӕ. Ер мӕнӕ иуӕйтӕ куыд райдайын байдайын, афтӕ даже мӕм диссаг дӕр фӕкӕсын байдайын, мӕм ӕз мӕ фыдыл сахуыр дӕн, что никуы, никуы вдыста йӕ эмоцитӕ мӕм афтӕ кӕсы, что нӕлгоймаг хъуамӕ уа афтӕ. Фӕлӕ нӕуи афтӕ зӕгъон мӕ уи взӕр у кӕнӕ хорз у, уый мӕ бон нӕу, уымӕн мӕ алкӕцы адӕймаг дӕр у, ну, индивидуальный каждый человек, мӕ алкӕцы адӕймаг дӕр йӕхирдыгонау ӕвдисы. Ерынӕй мӕ фыд не вдыста, фӕлӕ ӕз уӕддӕр зыдтон, что мӕн мӕ фыд уарзы. Ну, зыдтон ӕй. Ӕз уыдис строгий лӕг, нӕ уарзта дзӕгъӕлы журын, нӕ уарзта нӕхъуаджы расу-басу кӕнын. Ме мхъуыстам. Ерын, ӕз мӕнӕн мӕ сӕры хъуыди дӕр никуы рцыди мӕ, мӕ фыдмӕ хауыл смӕстон, мӕ мӕ сыдӕр нӕ озорозын, кӕд мӕ кӕдӕмдӕр нӕ озорсӕн, дожы мӕ хъуыдымӕ дӕр никуы рцыди. Афтӕ мӕ фарстой нӕ росӕвджын ӕмӕ иу загътон нӕйы. Сӕ нӕ мӕ фыдмӕ нӕ озы, мӕ фыд зонгӕ дӕр нӕ кодта. Ну, какое-то уважение у меня к отцу такое было. То есть, я же говорю, никуда мӕ фӕндыдис, ӕнӕ фӕлтау мӕ фыд фӕхъыг уыдаид. Фӕлтау мӕхицӕн бодтӕн. Но я не жалуюсь сейчас. Это не то, чтобы я жалуюсь. Я просто говорю, настолько он для меня был авторитетом. И вот я всегда смотрела, папа у раст. Мӕ фыд уыди раст, алы хатт дӕр кӕддӕриддӕр. Мӕ мама та, ну, мама мӕнӕн уыди куыд мӕ ӕввахс ӕмбал, афтӕ дӕр мӕн уыди. Уымӕн мӕ сыдӕриддӕр мӕнӕн мӕ сӕрды сыди, сыдӕриддӕр институты сыди, сыдӕриддӕр скъолайы, уыдон дӕр мӕ мад зыдта. Мӕ мӕ мадимӕ ӕз ну, тынг ӕввахс уыдтӕн, тынг адджын уыдтӕн. Афтӕ мӕ абон мӕм афтӕ кӕсы, мӕ сӕмӕй сывӕллонӕн ӕвӕццӕгӕн йӕ сӕрды алцыдӕр нывыл осӕуа. Уый тыххӕй хъуамӕ йӕ ныййарджытимӕ уа ӕввахс. Ерын фыдӕн, конечно, алцыдӕр нӕ зӕгъджынӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мод хъуамӕ, мод дӕр уа, ӕмбал дӕр хъуамӕ уа. Ерын ӕз нӕуи мӕхӕдӕг мӕхи чызгӕн усымбол нӕ уыдтӕн. Уымӕн ма ӕз, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл мӕ фыды хуызӕн дӕн, мӕ афтӕ цыдӕр смӕсты вӕййын, уый та куыд, мӕнӕ. Фӕлӕ ӕз зонын, что мӕ чызг ӕввахс у мӕ мадимӕ. Мӕ мад фӕстӕмӕ йӕхимӕ райста усӕйт сыхойны хӕс. Ӕмӕ мӕ ӕз ӕй зонын, что мӕ чызг мӕ мадимӕ делится, но она с ней, и я спокойна, потому что я всегда, ну она тоже, конечно, мне тоже говорит, но не так, как моей маме. Ӕз усе хъуыддаджы дӕн цъусиддӕр афтӕ строго дӕр. Майя райдиан къласты ма куы ахуыр кодта, уӕд ӕргомӕй равдыста фидӕны цахӕм фӕндагыл слӕууинаг уыд, уый. Ахуыргӕнджытӕ сӕ уарзтой бирӕ, аудгӕ ӕмӕ фӕлмӕн ахаст сӕм дардтой. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы уарзондзинады ӕнкъарӕнты фӕстиуӕгӕн йӕ сабион зӕрдӕ ӕрфидар ис ахуыргӕнӕг суӕвыны бӕллиц дӕр, кӕд ӕй иу рӕстӕджы актрисӕ суӕвын фӕндыд, уӕддӕр. Ну, правда, были лучшие учителя, я их очень любила. Химию мне преподавала Ирина Ильинична. У меня очень обо всех теплые воспоминания. Мӕн иу ахуыргӕнӕг дӕр никуы фӕхъыг кодта. Мӕ мӕхӕдӕг та скъолайы ахуыр кодтон сымахъӕуы хӕуи, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ сысӕуы хӕуи. Иннӕтӕ та бафарстон мӕ, я на медаль не закончила школу. Ирон, ирон взагмӕ мын литературӕ уыди фондз, алгебрамӕ мын геометрия уыди фондз, я хуыдтой НВП, НВП мын уыди фондз. Мӕ афтӕ история, география, истон сыппӕртӕ. Мӕ никуы, ну, никуы хъуыды кодтон, что мӕ фондз хъӕуы. Фондз мӕ сӕмӕй хъуыди, уымӕй мын уыдис. Ӕз ӕй зыдтон, уыджӕн ахуыргӕнӕг с пятого класса. Пятый класс ныффыстон сочинение, значит, нам задали сочинение на тему, кем бы вы хотели стать, мӕ загътон, хъуамӕ уон ахуыргӕнӕг. Ӕви жыртон мӕ жыртон хъуамӕ бошавджан физматмӕ. Седьмой классмӕ хызтӕн бошавджан физматмӕ, восьмоймӕ дӕр хызтӕн бошавджан физматмӕ. Сте мӕ фыд афтӕ айтом, ӕвӕццӕгӕн тарсти афтӕ ма зӕгъон, мӕнӕ мыл уый ныхас сподействовать кодта, мӕ тыххӕй сӕм дзӕбӕх та ма хъуыды кӕн, мадам, сомбон мӕн ма фӕхӕрам кӕнай. Мадам, кӕдӕм цӕуыс? Мӕ афтӕ мӕ хынчфорст нӕ кодта, мӕ ӕз дӕр ӕдзудтӕн афтӕ. Мӕ фыдӕнӕн исты загътаин. Мӕ мӕ фыдӕнӕн мӕ хъуыди нӕ уыди. Мӕ йын афтӕ зӕгъын сӕн театральныймӕ. Ӕмӕ хорзоныл фӕци мӕ фыд, уымӕн мӕ уымӕн театральный уый нӕ нӕ нымадта, нӕ рассматривать кодтам афтӕ охо, Тасойтӕй мадам актриса нӕ уыди. Мӕ хай фӕстӕмӕ никуал бафарста, уый то исты то дыл исты зӕгъджини мӕ хин уый актрисамӕ точно нӕ уагътаид, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ уый афтӕ куы зӕгъӕм, мӕ ахуыргӕнӕг у актриса. Так что дард нозтдӕн. Фӕстӕмӕ афтӕ у, ӕмӕ алкӕцы урок дӕр у, алкӕцы урокмӕ дӕр доскайы размӕ рахизыс, сценӕйыл хъазыс, дӕ разы ӕппӕт сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ хъуамӕ ахуыр сӕ хъуамӕ кӕной, семӕ хъуамӕ ныхас кӕной. Мӕ йӕхицӕй ма чи раппӕлӕт, мӕн ӕрбасӕвджынӕн мӕ, допустим, стӕртӕ сын амонджы ӕмӕ дӕм хъусыс нӕ. Афтӕ дӕр никуы вӕййы. Мӕ нӕ фӕсмон кӕнын иу секундтӕ, что бостӕн ахуыргӕнӕгӕй. Ӕз бирӕ фӕхъуыды кӕндзӕн, ну, хувайын байдӕфтӕ сӕлдӕр хъуыды кодтай, де взонг бонтыл ма дын нӕ росыди, мӕсти хъуыды кӕныс, афтӕ косыдайнат куыд уыдаид. Ну, никуы уыди афтӕ, фӕнджӕм классӕй фӕстӕмӕ мӕн фӕндыди мӕ уыдон ахуыргӕнӕг, абон дӕн ахуыргӕнӕг, мӕ иу секунд дӕр никуы сомневаться кодтон, что мӕ хъуыди ндӕрырдӕм усӕн. Майя астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Цхинвалы паддзахадон педагогон институты физикон-математикон факультеты. Ам дӕр нымад уыд хуыздӕр студенттӕй сӕ иуыл. Хъарм ӕнкъарӕнтимӕ ӕрымысы йе студентон цымыдисон бонтӕ. Алхатт дӕр мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, нымӕ мӕ сабибонты тыххӕй фарстат мӕ къорнис рымыстӕ, мӕ зӕн куыд дзӕбӕх уыди къорнис системӕ, къласы тыххӕй дӕр, скъолайы тыххӕй дӕр куыд дзӕх уыди, скъола дӕр мын куыд дзӕх ахуыргӕнджытӕ уыди. Ерын та мӕ студенческий азтӕ дӕр хъуамӕ ӕрымысон, мӕ та мӕхимидӕг Дӕн куыд дзӕбӕх уыди институты дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн, дӕн по жизни просто счастливый человек. Ну, естественно, 90, 88 годы школа фӕдӕн, ма 89 годы змӕстытӕ райдыдтой, ӕвсе ма ис, ну, ӕш ма ис, мӕ сӕ усы зынзинӕдтӕ куы рымысын, уӕд мын вӕййы зын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ, значит, первый, второй, третий курс хӕусы змӕстытӕ уыдисты, миротворецтӕ ӕрбастысты, мӕ уымӕ фӕсабырдӕр и, фӕлӕ уӕ усы сабыр. Фӕлӕ стӕй уже институты сыппӕрӕм фӕнджӕм курс относительно спокойно было. Хо, мӕ фыд мын преподавать кодта. В институте уже мне так не получалось, как в школе. В школе я учила то, что хотела. А в институте мне надо было все. Мӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди, махуыр кодтон алы предмет дӕр. Хо, лектортӕ мӕ ӕппӕлыдысты, мӕ мын уыди ӕхсызгон. Мӕ схохтӕ дӕн, вообще адӕймаг дӕр афтӕ кӕппӕлай, уӕд. Мӕ хӕуи бахъуыды кӕнӕм. Абоны бон сывӕллонӕн афтӕ гыццыл исты йӕ сӕстыты куы нӕ дӕ раппӕлын. Мӕ фӕхатын усы сывӕллонӕн йӕ сӕстыты вӕййы. Хӕуи ӕрхъуыды кӕнын мӕхӕдӕг куыд уыдтӕн. Мӕнӕй дӕр куы раппӕлыдысты, уый мын ӕхсызгон уыди мӕ. Мы не должны, наверное, жалеть похвалу, мы должны хвалить учеников. Ну, конечно, Маха шхузан подействовал канджин уже Сте, ну, на красный диплом я закончила институт, работать начала уже на четвертом курсе. Институт каст фӕуыны фӕстӕ Майя райдыдта йӕ фӕллойадон куыст. Майяйӕн ӕнцонтӕй бантыст скъоладзаутимӕ иумиаг ӕвзаг ссарын. Уый фӕстӕ бирӕ азты дӕргъы Майя фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ рӕдауӕй амоны йӕ зонындзинӕдтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Уымӕй дарддӕр ма семӕ кӕны хъомыладон куыст дӕр. Ӕвзонг ахуыргӕнӕг фӕллад цӕуы уый нӕ зыдта ӕмӕ цин кодта йӕ ахуырдзауты ӕнтыстытыл. Ну, на самом деле, знаете, как Эрин, мӕн афтӕ куы фӕзӕгъын, Бойдон ахуыргӕнӕг сыгъдзӕн. Во-первых, это очень сложный вопрос. И я думаю, что пока учитель на пенсию не выйдет и дома не сядет, и так не оглянется назад, он не имеет права говорить, какой должен быть учитель, потому что все приходит с опытом. Уже когда жизнь прожита, вот только тогда можно сказать, что можно было сделать еще, что нельзя. Мӕнӕ вихыздӕргӕнӕни мӕ сарыстани тот усывзӕрдӕр. Уӕдмӕ уже лӕг шалмӕ кофтывӕймӕ йӕхи фӕрсырдыги куы нӕ фино. Анализировать очень сложно, на самом деле. Ну, в школе работать сложно. Но я для себя другой жизни, правда, не представляю. Просто не представляю. Ахуыргӕнӕджы куыст у вазыгджын, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн Майя ныййарӕгау бауайдзӕф кӕны, се нтыстытыл та сын цин бакӕны. Барӕвдауы сӕ, хуыздӕр хъуыддӕгтӕм сӕ сразӕнгард кӕны. Ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнинаг кӕрӕдзи куы мбарой, уӕд ахуыргӕнӕгӕн уымӕй ӕхсызгондӕр ницы ис, йӕ куыстӕй уӕд йӕ зӕрдӕ райы. Ихот Нели Лунгивна уитама басташта кӕстӕр космар бошуди ма иу лӕппу, ну, это тоже было давно, во второй школе, тоже молодая была. Ма штарачиген галиу кодта ӕви куыд уыди, мӕ Нели Лунгивна замечание радта мӕ, нашла повтездом смох не мбарын. Здам вин объяснение не мбарын. Нели Лунгивна, а мама я бута знайдам, куыд ӕмбарыс мӕ. Журнал рафӕлдӕхт. Я мыггаг бафарста, мӕнӕ ма дам, лӕппуйӕ загъта, два, два, мӕнӕ ма дам, куыд дзӕбӕх ӕмбарыс. Мӕ дам дӕр дыууӕ. Фӕлӕ хиад, нӕ уый раздӕр фыццылдӕр уыдтӕн. Очиген, уый тыххӕй мӕ уӕддӕр азтӕ сӕхиуыл исынч. Ме тынг арӕх афтӕ тынгӕй фӕхатын байдайын, что раздӕр уыдтӕн бирӕ фыццылдӕр. Ирын уже афтӕ нал. Ин сфӕллума кӕм мӕ чызгы жуджа, кӕм мӕ лӕппу, ин кусынмӕ куы рбостан, иумӕ мӕ сӕжырсыдина, ин кӕм хъумӕ жырстай мӕ чызг кӕд мӕ лӕппу, ин уже асадӕрсӕнч мӕ уже ндӕрхуызӕн сам относиться кӕныс, по-другому относишься к детям. Намысджын ӕнӕзӕрдӕхудт куыстӕн кӕддӕриддӕр ис хорз аргъ, ӕмӕ уыцы хӕрзиуӕгӕй хайджын у Майя дӕр. Бирӕ хорзӕхты хицау у, кадджын грамотатӕ йӕ схорзӕхджын кодта Ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Майяйӕн лӕвӕрд ӕрцыд сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном дӕр, фӕлӕ уӕддӕр йӕ зӕрдӕйы иуыл ӕхцондӕр вӕййы йӕ раздӕры ахуыргӕнинӕгтӕ худгӕ ӕмӕ райдзаст цӕстӕнгас, уӕд бабуц вӕййы йӕхицӕй, йӕ бирӕазон ӕнӕзӕрдӕхудт куыстӕй хорз фӕстиуджытӕ кӕй разыны, уымӕй. К сожалению, на хобби у меня времени нет. Я обожаю стихи. Я обожаю читать стихи. Когда-то пыталась написать мою стих на фестон рысагам, ӕмӕ мӕ фыд афтӕ уырыссӕгтӕн сӕхи поэтты дӕр фогысты. Ӕви загъта, мӕ фсионал дӕр уырыссаг уыд, дӕр иронау. Ничуал. Фӕлӕ тынг уарзын фӕрсын. Ну, на чтение тоже, к сожалению, времени уже не бывает, но стихи я люблю очень. Мӕ фыды стихтӕ дӕр иу афтӕ идут усы дӕр афтӕ худӕг дӕр ӕй не схонджынӕн, фӕлӕ, ну, по-философски можно к этому отнестись. Скуин фарстун йӕ стихтӕ. Ен особенно уарзондзинадыл, уӕд иу мӕсты кодтон, ӕз мӕ фыд у зӕронд лӕг, мӕ сӕ уарзондзинад ну мӕ. Афтӕ куыддӕр мӕ медкостефтӕн, мӕн сӕ нӕ уарзтон фӕрсын. Сте хӕстӕросыдысты Рима, рафӕлдӕхон мӕ фыды чиныг, уже мӕхиуыл сыдис, ну, дыууӕ уыдис мӕ. Йӕ стихтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты мӕ. Афтӕ кастӕн зӕн кӕдӕй ныффыста, сӕмӕ зӕн банымайон шолозыл сыди. Мӕ куы ркастӕн, уӕд афтӕ хурзоныл фӕдӕн, уымӕн мӕ зӕронд лӕг кӕй хуыдтон, уый абоны бон у мӕнӕй кӕстӕр. Мӕ кӕстӕр ууыл сыди 42, мӕ мӕныл сӕ 52. Мӕ уже куыдӕй схонон ин зӕронд лӕг мӕ ӕндӕрхуызон, уже сӕм ӕндӕрхуызӕн сӕстӕй бакастӕн попой стихтӕм дӕр. Стыр стихтӕ, чи просто чи иу стих мӕ зӕрдӕмӕ сӕвы лӕвар. Мӕ иу куплет зӕгъджынӕн: Айс мӕ лӕвар сау рӕсугъд, айс мӕ лӕвар дидинӕг, о, фӕлӕ мыл ма фӕхуд, уый куы фӕуа фидинаг. Вот мӕн ахӕм стилы стихтӕ не ну, мне они очень нравятся. Фӕстагмӕ хӕрзбон ме взонгад очень мне нравится. Ну, последнее стихотворение: Ахӕсс мӕ зӕрдӕйы хъармӕй, радтай ӕндӕрӕн рӕдау. Ахӕсс Ирыстоны фарнӕй ӕмӕ дунетыл тау. Ну, мне очень нравятся его строчки, не потому что это мой папа и мой отец, но просто мӕ зӕрдӕмӕ сӕнч. Афтӕ йын ирон ӕвзаг нӕуи вазыгджын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ сӕнч. Раздӕры поэттӕй дӕр мӕнӕ классиктӕ чи сты, уыдонӕй Пушкины уарзын тынг. Ӕмӕ ма ис иу поэт Рюрик Ивнев, у него тоже интересное стихотворение. Я люблю стихотворение. Ахуыр уӕлдай ма ахуыргӕнӕг, хъомылгӕнӕг дӕр у. Сывӕллӕттӕй алчидӕр хайджын у йӕхи удыскондӕй. Уыд сывӕлл, цӕмӕй раст бамбарай, уый тыххӕй алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр хъуамӕ ссарай фӕндаг. Уый дӕ къухы куы бафта, уӕд дӕ дарддӕры куыст дӕр уыдзӕнис ӕнцондӕр, фӕзӕгъы Майя. Майя намысджынӕй ӕххӕст кӕны йӕ разылӕугӕ хӕстӕ, фӕлӕ сылгоймаг фыццаджы фыццагдӕр у мад, ныййарӕг. Университет куыддӕр каст фӕцис, афтӕ ӕрыгон чызг ссардта йӕ амонд. Йӕ цард баиу кодта Биазырты Анатолиимӕ. Майя царды иууыл стырдӕр амондыл нымайы йӕ хъӕбулты. Институты мӕ курс ахуыр кодта мӕ сывӕллӕтты фыд. Ӕмӕ фӕнджӕм курс куы фестӕм, уӕд боюстӕм. Стӕй мӕ уже скуыстон. Сыппӕрӕм курсы, фӕнджӕм курсы райдыдтон кусын. Ныма ӕвдӕм скъолайы райдыдтон кусын, стӕй хордӕм растдӕн. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ куы райгуырдысты, уӕд мӕ чызгыл ссыди дыууӕ мӕйы афтӕмӕй фӕстӕмӕ куыстмӕ рахызт. Я седьмой школайы куыстон, ӕвдӕм скъолайы куыстон мӕ ам дыккаг скъолай та бынат фӕзынди. Мӕ мӕн фӕндыдис ӕмӕ ӕввахсдӕр уыдаид, мӕ куы нӕ рацыдаин, уӕд гӕнӕн и бынат дӕр фесӕфтаин, мӕ тыххӕй рахызтӕн куыстмӕ. Мӕхи дӕр мӕ дӕн 93 годы куыстон седьмой школайы. Все 95 рахызтӕн второй школамӕ. Мӕхи дӕр мӕ дӕн второй школайы. Сывӕллӕттӕ мын ис чызг ӕмӕ лӕппу. Лӕппу кӕддӕр ацыдимӕ бахаудта МГСУ-мӕ, строительный университетмӕ, мӕ акуыста дыууӕ азы проектировщикӕй. Фӕлӕ йӕ мызд йӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссыди. Ерындам асы мыздыл кусынч, уже дам пенсионер куы уай, мӕ дам бинонтӕ куы уа, мӕ дам дӕр куы не схъӕдтам бад, мӕ дам хӕзар дӕр куы, фӕлӕ дам ахӕм куыст нӕ уыди. Хо. Ерын нӕдӕр нӕ ницы загъта, нӕдӕр йӕ фыдӕн, афтӕмӕй хос лӕппу бавдӕлди, мӕ фӕси йӕхӕдӕг Яндекс программирование Мӕ йӕ хъуыды хсӕмӕн ӕхсой тыххӕй дӕр ницы загъта, йӕхӕдӕг сдзырдта усы хсо дӕр, бафыста йӕ. Мӕстӕй уже йӕ куы фӕси, мӕ зын уыди ахуыр кӕнын, алы дыууӕ къуыри дӕр хъуамӕ завод кодтой зачет кӕнӕд экзамен, хъуамӕ бафидай хсо уыди плотный. Мӕ дӕ ӕхсо хӕссыс сразу, ӕмӕ стӕй куы нӕ сыздавод кӕнай дӕ зачетмӕ дӕ экзамен, уӕд дын де хсо дӕр нӕ дӕттынч, мӕ дачислет кӕнынч. Мӕ афтӕ иос фӕчахуыр кодтой, дӕр йӕ зачеттӕ сыздавод кодта, зынджы у тынг. Мӕ уже ошо дыккаг куыст йӕ къухы куы бафтыд, йӕ нын ӕй загъта. Эрендам зытун сымахтам райдауджысут махта строительный марвыстаммӕ. Мӕ зӕгъын шу, мӕ дам автофтадам программист, мӕ афтӕ куыддӕр ну хурзоныл фӕдӕн зӕгъын. Афтӕ негез, те зкарумӕ дӕр не мбӕрстон, ше программист у шороз, обун дӕр не мбарын шорозы. Нӕ бизоһын мӕ йӕ куыстӕй у тынг райгонд. Ӕмӕ йӕ ницы тырнынджинот, сӕмӕй розмӕ ноджы сӕуа, шыдӕр иттӕдам мын сывӕрын бойдайынч задачатӕ, мӕдам сӕ саразын, мӕдам мӕ уымӕй дӕр раппӕлын бойдайынч, мӕ уымӕн дӕр вӕйхсызгон, махӕн дӕр вӕйхсызгон, сте дӕр бӕстӕтӕм ӕрвитынч, куы кӕсай кусы, куы кӕсай кусы. Ӕмӕ райгонд дӕн, дӕр ам ницы журну, ӕмӕ уже ушы идмӕ схызти, нӕ мах йӕ куысты мидӕг зонд нӕ босамонджыстӕм. Чызг та фӕсис стоматологический университет, кусы ерын видӕр. Ӕз тынг котой кодтон зӕгъын. Ерын лӕппу нал ссыди программистом нӕдӕр хъӕуы мӕ зӕгъын, уый нал ссыди фӕзӕнды, ӕддӕр ссумӕ. Очегӕн итумӕ мод тӕригъӕд у. Мӕ куы фӕси ординатура, уӕд ӕрссыди. Мафта Мӕ дам ссыдтӕн, ӕри дам мын куыст. Мӕнмӕ куыст нӕ уыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ин дам хайбӕрц фӕчохур кодтон, хайбӕрц фесӕфтон, мӕ дам ӕрсӕуын, мӕ дам хомдӕс урсбодун. Мӕ мӕ бон ссыуди зӕгъӕн ис. Бӕргӕ куы баззадай, тынг мӕ фӕндыди. Мӕ фӕстӕмӕ ссыди Москвамӕ. Ссардта уым куыст, мӕ кусы. Ерын афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕ йӕ куыст лӕппуйӕн куыд хорз у. Афтӕ нӕма сывӕллон мохуыр кӕны. Ин худухдӕр нӕй дӕр афтӕ ӕмӕ куы мохуыр кӕнай, куыд ахуыргӕнӕг. Мӕ фӕнды професси дӕр нӕ уӕфтау. Ды куы нал ахуыр кӕнай, мӕ розмӕ куы нал сӕуай, уӕд уже сӕс фӕстӕмӕ. Адӕймагӕн и дыууӕ направлени. Ндӕр ичине, кӕнӕ сӕус розмӕ, кӕнӕ мох возраст. Мӕ фӕнды возрасты дӕр вӕччегӕн уфтау. Кӕнӕ сӕус розмӕ, кӕнӕ фӕстӕмӕ. Куы лӕууай, уӕд уже все. Ахуыргӕнӕг дӕр уфта. Ерын алыз дӕр кӕнын ахуыр. Мӕхицӕн ӕз усы бор куы радтон, мӕ иумӕ истӕмӕн мор кӕсу. Ин даже сӕрды дӕр сыдӕр урозын бойдон. Уӕд уже фӕстӕмӕ сӕ дӕргӕнӕнӕй. Мӕ чызг дӕр афтӕ стӕй равзӕрста хирургия. Стоматолог у, фӕлӕ у хирург. Ин импланттӕ хъуамӕ сахуыр кӕна, стӕй уый дӕр хъуамӕ сахуыр кӕна мӕ ис постоянный поиск, ин та уый ахуыр кӕна, ин та мӕ мӕ хусы ахуырӕй исы ӕхцонджинад, удовольствие исы. Мама нам приятный, дай бог. Если человек учится, то это хорошо. В любом возрасте мы. Ме фсымӕртӕй иу пограничник у. Иннӕ та мын у кандидат физико-математических наук. Он работает в Институте прикладной математики у Кусраева Анатолия Георгиевича. Ахуыргӕнӕг, зондамонӕг, хъомылгӕнӕг, уый уымӕн ӕмӕ алыварсон у йӕ куыст ӕмӕ курдиат, ӕххӕссы сыл ӕмӕ сӕ рӕдауӕй лӕвар кӕны нӕ сомбоны цардаразджытӕн, Майяйӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры цард ӕмӕ куысты.